Isankxwe esidalwe ziintetha zobesakuba ngumongameli uMnumzana FW De Klerk nazirhoxisileyo ngoku zivuselele zathunuka amanxeba akudala.Ikomishoni yenyani noxolelwaniso yaasekwa ngelokucheba iinduma kumaxhoba enkqubo yocalucalulo. I-TRC yayikwanike igunya lokunika uxolelo aabo babebandakanyeka ekunhyasheni amalungelo ngelixa kukho iintsapho ezisalinde ubulungisa. Isebe lezobulungisa lithi liyaqhuba namatyala asusela kwi-TRC. Isikhumbuzo esimasikizi somgama ohanjwa ngabemi boMzantsi Afrika, amakhulukhulu abantu beva ulwamvila phantsi kwengcinezelo kwelo Mzantsi Afrika. Kodwa ke emveni kokuba kufike idemocracy, ikomishoni yenyani noxolelwaniso yathi yasungulwa. Kutshanje ke obesakuba ngumongameli welo qela uFW De Klerk uvakalise amazwi noko wathi athunuka ezo zilonda. I said to the TRC that I considered FW De Klerk politically and morally responsible for what happened to me because I was a victim of a death squad. Kanti ke uThembi Nkadimeng nosapho lwakhe bathi kusekude engqinibeni. We've missed a good 25 years of reminding De Klerk and making sure that he understands that this was a crime against humanity. Nanjengoko kubonakala mhlophe okokuba zigrombekile izilonda ezabangelwa yi-apartheid, kukho izimemelo zokuba kubekho uthethathethwano lukazwelonke oluyakuba likhubalo ukudiba loo manxeba abangelwa ingcinezelo. It's also a scathing indictment of the failure of our own democratically elected state to heed the recommendations of the Truth Commission when in 1998 we handed over the list of names. Kanti ke isebe lezobulungisa lithi linalo ulwazi lokubana kukhona ungenelela kwepolitiki kwinkqubo yokutshutshisa abo bathe babandakanyeka. It is a matter that is being looked into, and to ensure that at least where it is alleged that there was an interference with the mandate of the NPA on any matter, not just these types of matters, that must be addressed. Ukanti ke igunya abantu lezotshutshiso lalilukuphefumla ngale mbude ndingu Abongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eRhawutini.